Ahora 1000 personas con Secretaria, a ver como carallo se encende esto ahora. La leche. Non va a ser fácil. Mira por la boca. Isto non arde nin de coña. Leva pa meu despacho. Toma. Eso es lo que se llama arrimar el ascua a su sardina. Por onde están os periódicos? Señor alcalde, vai prender na bandeira. Ay, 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 ay. Vámonos a fumar como chorizo. Señor alcalde, este é un gran desperdicio de terreno. Aquí había que mandar un edificio de sete alturas por Sete por un lado e catro por outro. Sete pa dereita e catro pa izquierda. O ano é que non se pode hacer nada. Aí non. Non, non tes un soplete, ti. Eso non me ha aprendido, papá. Desde pequeno, Ten periódicos pa plantarlle lume. Aguanta aí, Arrito, a ver si arregla. Aguanta pisado. Onde está a chaminea? No arde. Miña pobre sardina. Oye, poned encima unha mano aí a ver como arde. Esta se va a resistir. Como que la armamos. Tío, mellor apagamos Eh? Que va? Eu é apagalo. Porque non estamos no tempo. No, pero Si no hai ni unas brasinas, pa arrimar. Se ves que non arde, lévame pa o despacho. É mellor poñela alí encima do armario. É mangueira, apaga todo. Que toca A ver, alcalde, isto arde ou non arde? Entonces, pero tiene que haber una caja debajo, de fina y de. Ah, O echarle un poco de gasolina ahí. É botar gasoil, é botar gasoil, que ahora se veu. Hai que dar gas. Aguardiente, yo a ver como arde. O periódico arde ben.